11 n teflas 5 n ddqayeq, d lawan ad nsel i tedwilt tacerɛit i d-ittuɣalen yid-wen yal ddurt, am akken tuɣem tannumi. Ass-agi yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman Umini. Ṣbaḥ lxir. Lxir, lxir, Yamina. Aslama-inek a Ccix. Ur ẓriɣ ama d lawan ad neṭṭef tura isawalen n yimsefliden i d-isawalen i wakken ad d-fken iseqsiyen-nsen di tedwilt-agi n tacerɛit. Ad nesmekti s wuṭṭunen, uṭṭun sin n numéro zemren ad d-sawlen ɣur-sen imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, 0 26 22 90 44, 0 26 22 90 41. Asiwel, ad neṭṭef yiwen usawal si Larebɛa n At Yiraten. Lxir a weltma. Axir a weltma, ansi d-tessawaleḍ? Lxir, lxir fell-awen, si Larebɛa, lxir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Axir a weltma. Fell-awen. Wali sɛiɣ sin iseqsiyen ma ulac aɣilif. Nɛam a weltma. Alors, sɛiɣ yemma d tamɣart, tesɛa 85 sna di leɛmer-is. Ur tettẓalla ara snat rekɛat-nni n ṣṣbeḥ, teqqar-iyi-d, ma d-kker akken, teqqar-iyi-d ifut lḥal, ur tettẓalla, tettẓalla kan ḍḍuhr, lɛaṣer, lmeɣreb u lɛica. Aseqsi wis sin a weltma? Aseqsi wis sin, taẓult, lekḥul, leḥram neɣ xaṭi? Lekḥul. Taẓult i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Taẓult. Nɛam a weltma. Ad tesleḍ i tiririt akked Ccix Ɛebderreḥman. Mass Ccix, Mass Ɛebderreḥman, ur ẓriɣ est-ce que nezmer ad neɣ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Si leɛḍil ad neṭṭef asiwel wis sin. Mass, ad nerr tiririt ɣef useqsi-agi d-tsawel weltma-tneɣ si Larebɛa n At Yiraten. Aseqsi amezwaru, tenna-yak-d yemma ma d-tekker ṣṣbeḥ, tettẓalla snat rekɛat, est-ce que yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, ad nedɛu Rebbi i wakken ad d-yefk lixlaṣ, ad d-yefk tazmert, ncallah, di tedwilt-agi, i wakken ad d-tawi tamusni i yakk yal i d-isteqsayen, yeɛni ayen i ten-iceɣben, ama di lumur n ddin, ama di lumur n ddunit, ncallah. Mass Ɛebderreḥman, yella useqsi wis sin, yella saweḍ yiwet i d-isawlen si Tizi Uzzu, Malika, ad tt-id-neṭṭef, si ma d-nerr ɣef useqsi amezwaru. Allô? Allô? Allô, axir a weltma. Xir fell-awen. Bɣiɣ ad seqsiɣ kan ccix-nni. Nɛam a weltma, tzemreḍ. Acu n lḥukm win yewten akka amcic yenɣa-t, d acu yezmer ad yexdem bac akken chaque fois ad d-yettmektay umcic-nni, yebɣa ad, ma yella yesɛa ddenb ad t-yexdem? Aseqsi wis sin? D aya kan i sɛiɣ a weltma. Tiririt ad tesleḍ akked Ccix Ɛebderreḥman. Ad nkemmel tiririt ɣef useqsi amezwaru, Mass Ccix. Anɛam, aseqsi amezwaru, weltma-tneɣ, yeɛni, testeqsa-d ɣef yemma-s, yeɛni, tesɛa 85 iseggasen di leɛmer-is, Allah ibarek, ncallah Rebbi ad iṭewwel di leɛmer-is. Tenna-d, yeɛni, merra merra, yeɛni, tesker-d akkagi en retard, yeɛni, ineqqer-d yiṭij, ur tettẓalla ara snat terkiɛin, yeɛni, mu neqqar ṣalat ṣṣubḥ. Tura ma yella nefhem ṣṣbeḥ, neẓra belli yella lefjer, yella ṣṣubḥ. Tura ma yella d lefjer ur yeẓẓul ara yiwen, tagi d ssunna, d ssunna, snat terkiɛin, winna, yeɛni, yelha yiwen ur tent-yettaǧǧa ara, walakin ma yeǧǧa-tent, ur yesɛi ara fell-as, yeɛni, ddnub. Walakin ma yella d lferḍ, d ṣṣubḥ, mu neqqar nekni, yeɛni, taẓallit n ṣṣubḥ, anda d lferḍ, wagi ilaq ad teẓẓal. Ama nettat, ama wiyaḍ, ama widak, yeɛni, ad yettmeḥsisen akka, wagi d lferḍ, ama yenqer-d yiṭij, ama uqbel yiṭij. Uqbel yiṭij, ma d lebɣi ad t-iẓẓal yiwen, d win i d lweqt-is. U Rebbi di Lqur'an Lkarim iqqar-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Nettat dagi, a Ccix, ur tprécisi ara. Ur tprécisi ara, tagi d-nefka iḥtimalayn, nefka-d les deux probabilités, bac ad nessefhem belli ṣṣubḥ ilaq ad t-iẓẓal yiwen d lferḍ, ama uqbel ad d-icreq yiṭij, di lweqt-is, yeɛni, neɣ en retard, ama yecreq-d yiṭij, ad tt-iẓẓal, tagi qqaren-as lɛulama d lqaḍa, ikcem di lqaḍa, xaṭer d aɣram en quelque sorte, walakin yesɛa lɛuder, ur d-ikkir ara, ur tt-yeǧǧi ara akkagi kan, ur d-ikkir ara, ad tt-iẓẓal melmi i d-ikker. Akkagi wagi, yeɛni, d tiririt ɣef useqsi amezwaru-ines. Ad neṭṭef asawal nniḍen si Tizi Uzzu, Tasaɛdit. Allô? Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir a madame. Tzemreḍ ad testeqsiḍ. Umbeɛd mi tekfa tadwilt a madame, tzemreḍ ad tsawleḍ ɣer numéro-agi, numéro uṭṭun 26 22 90 44, am t-id-nfek. Ad nuɣal ɣer, nkemmel aseqsi wis sin i d-isawlen di Larebɛa n At Yiraten i d-yennan est-ce que lekḥul neɣ taẓult yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? Naɛam, taẓult, yeɛni d lǧamal, amek i qqaren tura, d zzina, d ccbaḥa i txeddem tmeṭṭut i d-yettbanen ɣef wudem-is. Aṭas, yeɛni, imusnawen i d-yeqqaren ulac walu fell-as, yeɛni, axaṭer ikeččem di lḥaǧa ad d-ibanen ɣef tmeṭṭut ma teffeɣ, yeɛni, yeǧuz ad d-iban wudem-is, ad d-banen ifassen-is, wigad-agi, yeɛni, ad s-d-nini akkagi bixtiṣar, yeɛni, ulac walu fell-as. Mačči d leḥram. Mačči d leḥram, yeɛni. Nɛeddi ɣer useqsi n Malika si Tizi Uzzu i d-yennan d acu-t lḥukm n win yewten amcic? Yewwet amcic, wagi, yeɛni, nehder-d daymen fell-as, neqqar-d belli lḥayawan ila, a Yamina, aseqsi? Ha nkemmel akked ila, nenna-d belli, yeɛni, lḥayawan yesɛa azrif, yesɛa lḥeqq, u d ddnub yiwen ad iɛtadi fell-as, ɣef terwiḥt-is, ad t-ineɣ akka kan di lbaṭel. Wagi d leḥram, ama d amcic, ama d aqjun, ḥaca msamɛin, neɣ d ay dabba akkagi, d lḥiwan, ḥram yiwen ad t-ineɣ. Ɣef wannect-agi daymen yettili le remords de conscience yiwen, ma yenɣa akkagi, yeẓra belli ma yili yeḍlem, surtout ma yili iɛemmed. Tura ma yili d leɣlaḍ, leɣlaḍ, mačči beɛmada, ur t-iwala ara, neɣ yefka ḥaǧa i kada yečča-t mbeɛd yemmut, aṭas i iḍerrun akka. Wagi, Rebbi, yeɛni, ulac fell-as ddnub, ulac fell-as ddnub. Walakin yelha yiwen ad yesteɣfer Rebbi, xaṭer d lḥaǧa ur yelhan ara i yexdem, ama s leɛmada, ama bla, yeɛni, lɛemd, ad yesteɣfer Rebbi subḥanu, lɛulama. Yelha ad iṣeddeq, ad d-yawi nniya ɣef lxedma-nni, yeɛni, i yessexṣer, d asexṣer, yeɛni, u Rebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Ncallah. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, Smaɛil seg At Wasif. Alo. Alo, ṣbaḥ lxir, Smaɛil. Ṣbaḥ lxir, sslam ɛlikum. Sslam wa rahmatullah, sslam ɛlikum. Ccix, barka k-sseqsiɣ. Lḥukm win ixeddmen di ccarika n ddexxan. Tfehmeḍ? Lḥukm win ixeddmen di ccarika n ddexxan. Nekkini xeddmeɣ di ccarika n ddexxan, mais mačči ddexxan znuzuyeɣ, aql-i xeddmeɣ di l'administration. Est-ce que idrimen-nni d leḥlal, neɣ mačči d leḥlal, neɣ? Tesɛiḍ aseqsi nniḍen, a Smaɛil? Bakin sigi pour juste une confirmer kan. Ma d-inin Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Llan kra, Rasul nniḍen, qqaren ɛalayhim ṣṣalatu wa ssalam. Akka ci. Ayɣer Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neqqar ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wiyaḍ neqqar ɛalayhim ṣṣalatu wa ssalam kan. Ugaɣ ulac kan aɣilif kan, parce que timɣarin n tmurt-agi, ẓran amek tikwal qqarent, mačči s Rebbi ttgallant, ttgallant warraw-nsen, tikwal qqaren ubdir, tikwal qqarent, ẓer amek i qqarent akken. Parce que des fois, parce que dagi ntacer bezzaf di tmura n Leqbayel-agi. Ad tesleḍ i tiririt ɣef yiseqsiyen-agi akked Mass Burbiya. Mass Burbiya, ad nɛeddi direct ɣer useqsi-agi n Mass Smaɛil i d-isawlen deg At Wasif, aseqsi amezwaru, yenna-ak d acu-t lḥukm win ixeddmen di ccarika n ddexxan, netta ixeddem di l'administration. Naɛam, tura, amek i qqaren di lumur n ddin, laṣel di lumur, laṣel, yeɛni lumur d leḥlal, yeɛni dagi bisifa ɛamma lqaɛida. Ala ayen iḥerrem Rebbi s laya, neɣ i iḥerrem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s lḥadit, yeɛni ibanen clair et net. Winna leḥram ar akk imusnawen, bac ad d-inin leḥlal. Mais nebɣa ad nẓer kan ddexxan est-ce que d mekruh, neɣ anɛam. Uqbel ad d-awḍeɣ wanect-nni, bac ad nefhem belli la timsalin iqḍeɛ-itent ddin. Iqḍeɛ-itent ddin, tigad-nni d leḥram ar yakk imusnawen. Am win ak-yenna znuzuɣ ccrab, s-nini d leḥram. Idrimen-ik d leḥram, ayen txeddmeḍ akka d leḥram. Xaṭer iqḍeɛ-itt ddin-nneɣ. Anɛam. Ṣafi kan a ccix, maɛlic, ad nuɣal. Asiweḍ n Ṣaliḥa i d-isawlen si Tizi Uzzu, akken ur tt-nettaǧǧa ad ttraǧu aṭas. Axir a Ṣaliḥa. Lxir fell-awen, lxir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ. Anɛam. Nekkini d tameṭṭut, ttqelliqeɣ aṭas, sɛiɣ lweswas, ur ẓriɣ ara d acu i yuɣen. Des fois, ttruḥunt-d lafkar cciṭaniya, d-ittruḥun seg uqerruy-iw, aɛudu billah. Tellement que teččureɣ d les problèmes, des fois, deg yiḍ yettruḥ-iyi yiḍes, ttqelliqeɣ, des fois qqareɣ-as ad ruḥeɣ ad kfuɣ ddunit-iw, deg yiwwas sɛatayen. Après ruḥeɣ, nnan-iyi-d ruḥ ad txedmeḍ rruqya. Nnan-iyi-d ruḥ ad txedmeḍ rruqya lkubra, balak ad teḥluḍ. Après mi ruḥeɣ, cekkren-iyi-d yiwen, nnan-iyi-d ruḥ ad truḥeḍ ɣer ɣur-s. Mi ruḥeɣ ɣur-s, icerḍ-iyi-d iṣurdiyen, yenna-yi-d ad txellṣeḍ 200000. Nekkini ur sɛiɣ ara, wid ad ččen warraw-iw ciṭ lqut. Ur ẓriɣ ara est-ce que rruqya-agi s iṣurdiyen, est-ce que tṣeḥ neɣ ur telhi ara, ur ẓriɣ ara amek. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ iman-iw, ṣṣeḥ kan. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen a Ṣaliḥa? D ayagi kan. Dɣa ad nsel, ad tesleḍ tiririt akked Mass Burbiya srid ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu. Ad nuɣal ɣer useqsi n Smaɛil seg At Wasif. Ɣef Tura nenna-d belli la timsalin feṣlen imusnawen fell-asen, s lxuṣuṣ ayen i d-iḍker Rebbi d leḥram, i wakken ad teččeḍ, neɣ wakken ad tzenzeḍ, neɣ wakken ad tefkeḍ, feṣlen deg-sen. Llant kan lmasail, yeɛni, xtalfen lɛulama deg-sent, seg-sent tamsalt-agi. Kul yiwen amek i tt-yettwali. Axaṭer s lxuṣuṣ, wagi atan ixeddem di carika, dans l'administration, yeɛni, d lḥaǧa, amek i qqaren kagi tura, bdan ad ttmilin lɛulama, aṭas imusnawen, ɛla kulli ḥal, ar tteḥrim, ɣef ayɣer? Axaṭer ttafen belli yettḍurru, yeɛni, fi lḥaqiqa, tura kul aseggas, kul aseggas, yeɛni, acḥal yettmettaten, kul aseggas acḥal n tezmert, yeɛni, ttruḥun, yeɛni, ula d timura, yeɛni, timeqqraḥanin, bdan amek i qqaren, ad ttḍeɣɣiṭen, ad xeddmen, yeɛni, i wakken ad sneqsen, u qqaren belli wagi yettḍurru, u qqaren, yeɛni, akka, bdan ad ttmilin, i wakken, rubbama, ddunit s lekmal-is, ad d-inin belli wagi d lḥaǧa ilaq ay yeǧǧ lɛebd. Tura ma yella lɛebd-agi tura ixeddem dinna, yesɛa dderya, yesɛa ḍḍarura, ncallah, idrimen-is ur ttilin ara d leḥram, u ma yella yufa xir, netta yebɣa ad iẓer est-ce que aṣel-ines d teḥrim neɣ axaṭer nezmer ad s-nessekcem di ccubuhat deg idrimen, walakin, ncallah, yeɛni, ur yewwiḍ ara leḥram, u ncallah Rebbi ad t-iweffeq i wakken ad yili daymen di anda yili di leḥlal 100%, wagi ula d ddin-nneɣ daymen yeqqar-d: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Fa lɛebd, yeɛni, yelha, yessaram daymen i wakken ad yaweḍ anda ad yili idrimen-is 100%. Taqi ccubuhat. Taqi ccubuhat akkagi. Walakin ur zmireɣ ad s-nini d leḥram anda akka txeddmeḍ neɣ idrimen-ik akk d leḥram, ala. Xaṭer ccarika tesɛa aṭas n lmadaxil-ines, kul ansi d-kecmen idrimen, kada. Ur nezmir ad s-nefṣel, ad s-nini kiki tamsalt-agi. Ncallah ad s-nexdem dinna, ma tufiḍ xir, yelha ad truḥeḍ anda yella. Ad ibeddel, ncallah. Qbel ad nɛeddi ɣer useqsi wis sin n Smaɛil, ad neṭṭef asawaḍ n Naɛima i d-isawalen si Tizi Raced. Naɛima, ṣbaḥ lxir. Allo. Igzem usawaḍ, si leɛḍil ad d-ɛawed Mass Burbiya, nɛeddi ɣer useqsi wis sin n Smaɛil deg At Wasif, surfet-iyi-d, iqqaren est-ce que ma d-nini ɣef Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, neɣ ad d-nini ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Ya, awwalan, Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, Mass Burbiya, qbel ad nɛeddi ɣer nkemmel asawaḍ-agi, ad neṭṭef Farida si Tizi Uzzu. Allo. Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ Ccix Burbiya, ma ulac aɣilif. Naɛam. Mmi-s, yelli teqqar di lycée, nouveau lycée. Issen ccix-nni. Tenna-k heddreɣ akked ccix-agi, ccix n tterbiya islamiyya. Tenna-k, yenna-yi-d, kemmini tesɛiḍ lǧen aḥmar. Après, leɛca-agi, tenna-k iḍelli s-d-yenna. Ur yi-d-tenni ara, mi ṣṣbeḥ, nekk ma weḥceɣ leɛca-agi. Nekk i yi-d-yenna ccix-agi. Ulac aɣilif, bɣiɣ ad d-iniɣ amek. Ad tesleḍ tiririt akked Ccix Burbiya. Ad nkemmel aseqsi wis sin n Smaɛil, a Mass Burbiya. Nenna-d belli lanbiya, Rebbi subḥanahu, mi d-ihder fell-asen, yeɛni s lketra i d-iceggeɛ, yella aqerru-nsen Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, d rrasul ameqqran. Mbeɛd yerna-d iceggeɛ-d Sidna Hud, iceggeɛ-d Sidna Ṣaleḥ, mbeɛd yusa-d Nnabi lɛaḍim tani ameqqran mliḥ, Sidna Ibrahim Lxalil, mbeɛd usan-d lanbiya, mbeɛd, wa huwa Sidna Musa, mbeɛd yerna-d Ɛisa, mbeɛd yerna-d Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tura, tamsalt ma d-nini ɛalayhim ssalam. Ssalam acu-t? C'est la paix. Ssalam, yeɛni ssalam min Allah, yeɛni ssalam-agi d Rebbi i asen-d-ifken l'amn, l'amn-agi u ssalam sɣur Rebbi subḥanahu. Ṣṣalat, ṣṣalat textalif. Axaṭer tesɛa lmeɛna-ines. Ma d-nini ad nẓall ɣef Rrasul u ma nsellem, mačči kif kif. Ma nsellem, ad nsellem akk fell-asen, walakin ṣṣalat ɣef Rrasul, ad nṭaleb Rebbi wakken ad s-ifk amkan, amkan yeɛlayen, lmaqam lmeḥmud, u amkan-agi ala yiwen kan i ilaqen ad yili deg-s. Meqqar lmakan-agi, lmaqam lmeḥmud. Ɣef wannect-agi, yiwwas, ṣṣaḥaba kecmen-d akkagi tama n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-as, ya Rasul Allah, nnan-as, nekk aql-aneɣ nessen amek ad nsellem fell-ak. Ad d-nini, assalamu ɛalaykum. Assalam. Ini-as, nnan-as, walakin ur nessin amek ad neẓẓal fell-ak. U Rebbi d-iqqar, yeɛni, إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ini-ak atan Rebbi d-iqqar, ẓallen fell-ak, amek ad neẓẓal fell-ak. Axaṭer taẓallit ɣef Rrasul mačči d rrukuɛ, d ssuǧud, wagi i Rebbi subḥanahu, ur iǧuz ara ad yili i lɛebd, ur iǧuz ara. Ɣef wagi ini-as amek ad neẓẓal. Ini-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inim-d, اللهم صل وسلم على رسول الله. Ini-as, inim-d akkagi, d Rebbi ay iẓallen fell-as. Amek lmeɛna-ines? D Rebbi s-ifken azal, amkan i ilaqen i nnbi-agi. Ama wiyaḍ nniḍen, ma d-yenna عليهم السلام, ula ma yenna-d عليهم الصلاة والسلام, ulac walu fell-asen, axaṭer wagi d dduɛa ar Rebbi wakken ad sen-yefk lmakana, amkan ameqqraḥan, amkan yeɛlayen. Dɣa ad nprécise, chaque ma nettsellim ɣef Ṛṛasul, yettili laǧer. Yettili laǧer, u ma tẓalleḍ ɣef Ṛṛasul, neɣ ad tselmeḍ fell-as, u yettarra-d fell-aneɣ Ṛṛasul. Yettarra-aneɣ-d Ṛebbi ad s-d-yerr ṛṛuḥ, u ad d-yerr ssalam-agi. Ɣef annect-agi d netta yebɣa ad yefhem ɣef ayɣer ur d-neqqar ara ṣṣalat, ṣṣalat-agi s lxuṣuṣ ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Nenna-d axaṭer imusnawen qqaren-d belli yesɛa lxuṣuṣiya Nnbi ucbiḥ. Yesɛa lxuṣuṣiya i yesɛa, yefka-yas Ṛebbi ccafaɛa, yefka-yas lmaqam, yerra-s axir lanbiya, d aneggaru, netta i d-yewwin, i ixetmen tiktabin, netta yesɛa azal i iɣelben lanbiya nniḍen. Ɣef wagi yesɛa lxuṣuṣiya di ṣṣalat u ssalam, yesɛa. Walakin lanbiya irkelli d amkan, yeɛni, ɛlayen i sɛan, netta akk yes-sen, ulac lferq gar-asen. Dɣa, qbel ad nkemmel aseqsi wis tlata, nuɣal ɣer usiwel, nruḥ ɣer Uẓeffun, anda i d-tessawal Ǧamila. Alo, lxir fell-awen. Axir. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, a weltma, anɛam. Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ numéro-inek a ccix? Mbeɛd tadwilt, tzemreḍ ad tsawleḍ a Ǧamila, i wakken ad tawiḍ numéro n Mass Burbiya. Ad nkemmel aseqsi wis tlata n Mass Smaɛil i d-isawlen deg At Wasif, yenna-ak tilawin di tudrin neɣ tettgalla s warraw-nsent, s dderya-nsent, est-ce que yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? Ihi, fi lḥaqiqa, yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-yeqqar: من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Ay ad isusem wala ad d-igal. Ma yella yeggul mačči s Ṛebbi subḥanu, ay ad isusem. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ma yeggal yiwen, ilaq ad yeggal s Ṛebbi subḥanu, s ṣṣifat-ines. Ad yini: والله، بالله العلي العظيم. Ad yeggal s Ṛebbi d-ixelqen kulci. Wagi, yeɛni, ur yeǧuz ara ad teggaleḍ s ɣir Ṛebbi subḥanu. Wagi d tamsalt tefra ar imusnawen, ulac lxilaf gar-asen. Ilaq ad nettgalla kan s Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi akked ṣṣifat-ines. Axaṭer netta d-ixelqen kulci. Ɣef wayɣer ara nẓer? Axaṭer akk ayen yellan d lmexluqin. Ur yeǧuz ara, yeɛni, wagi amr waḍeḥ, win ad d-yini والله, neɣ ad isusem xir, yeɛni. Ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen si Tizi Uzzu, Ṣabiḥa. Ṣabiḥa, ṣbaḥ lxir. Alo, xir fell-awen. Xir. Axir lɛafiya. Di leɛnaya-m bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, sɛiɣ deux questions s tefka. Naɛam. Bon, c'est la question tamezwarut, sɛiɣ yemma tettṛebbi iyuzaḍ. Umbeɛd yefka-as-d Ṛebbi amcic, chaque fois yettaker, yettas iyuzaḍ-nni, yewweḍ armi yečča deg-s 12 iyuzaḍ. Umbeɛd amek i s-texdem, teḥseb-d un poison, terra-yas-d deg uksum, umbeɛd yečča-t yemmut. Tura bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acu lḥukm n wannect-agi. Naɛam. Wagi d amezwaru. Ssual wis sin, toujours d yemma, tceggeɛ-itt yiwet taǧaret-nneɣ, tenna-tt-id ɣef snesla n ddheb. Naɛam. Umbeɛd asmi tt-id-tuɣ, après, umbeɛd asmi tt-id-tuɣ, umbeɛd abijoutier-nni yerra-yas-d ṣṣerf, yerra-yas-d 50000. Zik, acḥal ayagi. Umbeɛd imir 50000 ki ccɣel ur s-tettarra ara i la voisine-nneɣ. Umbeɛd avec le temps ki ccɣel la conscience-ines ur teǧǧa ara tranquille. Umbeɛd yiwwas kan akka tefka-yas 100000-nni, fkiɣ-am-tent, ki ccɣel tefka-yas-tent. Bon, ça fait teɣrem-d 50000-nni timezwar, tefka-yas-tent d le double. Bla ma tesseɛlem-itt. Anɛam? Bla ma tesseɛlem-itt. Voilà, bla ma tesseɛlem-itt, tefka-yas-tent kan akkagi. Tura bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acu n lḥukm n wannect-agi. Tiririt ad tesleḍ akk Mass Burbiya, Ṣabiḥa. Ad nɛeddi ɣer Ṣaliḥa si Tizi Uzzu. Ṣaliḥa Tizi Uzzu tenna-yi-d sɛiɣ lweswas, ttunguwasiɣ, tenna-yi-k bɣiɣ ad ruḥeɣ ad d-rquɣ, tenna-yi-k mi d-rquɣ ḍelben-iyi-d idrimen, nekkini ur zmireɣ ara. Iya, fi lḥaqiqa, tamsalt n weltma-tneɣ Ṣaliḥa meqqret cwiya, xaṭer tehder-d ɣef wugur, d'abord, un problème i tesɛa, meqqar ccek, meqqar lweswas, meqqar, yeɛni, yuɣal yiwen ur yettaṭṭas ara deg yiḍ, yuɣal ad s-d-yettawi cciṭan kra, yeɛni, les idées, kra lafkar akkenni, tiktiwin ur yelhan ara, n cciṭan, tiberkanin, rubbama atan, ad tenɣeḍ iman-ik, tigad-agi irkelli d cciṭan tamezwarut. Cciṭan yettelɛab dawr mliḥ, mliḥ, mliḥ di lweswas. Bal lweswas, winna d lxedma-ines. Nekkni ur nettamen ara belli akkagi cciṭan-agi atan ad d-iban akka, d lweswas. Afiɣer? Xaṭer Rebbi d-yennan akka: قل أعوذ برب الناس الذي يوسوس في صدور الناس. ملك الناس، إله الناس، am i d-yenna Rebbi, الذي يوسوس في صدور الناس. Mbeɛd yenna-d من الجنة والناس. Lǧinna, ay lǧunun, ten-ixzu Rebbi, inɛel-iten. Idan, ɣef annect-agi, wagi d ugur n ṣṣeḥ i d-yettawi cciṭan. Ɣef annect-agi, Rebbi acu d-yenna? Yenna-d ur ilaq ara ad ntabeɛ awal-agi n cciṭan. Cciṭan ma ad d-yawi lwasawis-agi irkelli, ilaq ad d-nini: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ad neqqar: a Rebbi, ssebɛed akkin fell-aneɣ lafkar-agi, tiktiwin-agi ur yelhan ara. Tigad-agi, les idées-agi ur yelhan ara. Tis snat, cciṭan mada bih, daymen ad tiliḍ tḥezneḍ, ad tiliḍ, yeɛni, terfiḍ, ad tiliḍ, yeɛni, tebɣiḍ ad tenɣeḍ iman-ik, ad txellṣeḍ, ad txedmeḍ lkabira, iwakken ad k-yekcem ar times ur d-teffɣeḍ ara. Ad k-yekcem ar times, akkenni, u ya Rebbi, akken ad yefreḥ cciṭan. Ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ḥaǧat lwadaɛ, asmi, yeɛni, ixaṭeb ṣṣaḥaba, yenna-yasen-d: إن الشيطان قد يئس أن يعبد في أرضكم هذه، ولكن قد رضي، yeɛni, مما تحتقرونه من ذنوب الصغار، yeɛni min umur d imecṭaḥ, kunwi tesseḥqarem-ten, meqqrit ɣer Rebbi subḥanahu. Ini-ak raḍiya, cciṭan maɛlic, xas ur tcerkeḍ ara s Rebbi, ur teɛbideḍ ara kra n les statues, umeɛna ma yella yesseɣli-k di lwasawis-agi, di lafkar-agi, tenɣiḍ iman-ik, txedmeḍ ayen n dir, txedmeḍ tiberkanin, tixeṣṣarin, yefreḥ. فقد رضي. Ini-ak فقد yewweḍ ɣer lmerɣub-ines. Ɣef wannect-agi, ilaq ad nẓer belli cciṭan ur ntabaɛ ara ayen ad d-iqqar. Ilaq ad t-nxalef. Daymen ad t-nettxalaf. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ddwa n rruqya. Ilaq ad nefhem rruqya-agi. Mass Burdi, qbel ad nkemmel ɣef rruqya-agi, ad neṭṭef asiwel n Ǧamal si Tizi Uzzu. Axir fell-awen. Axir maṭṭaf n Tizi Uzzu, axir ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ kan deg wass n lɛawacra. Naɛam. Ttwaliɣ belli kemmayin akkagi ad tili lemɣafra. Naɛam. Ad yili tafeḍ yiwen yettẓalla, par exemple, tafeḍ yettẓalla, par exemple, ma yella ur nessemliɛ ara d wayeḍ, par exemple, iruḥ ad iɣaf tiɣafert. Iruḥ ad yerẓ wayeḍ ar yiwen, akka, par exemple. Ad t-id-idegger akkagini. T-id-idegger, netta ad iruḥ ad yerẓ ɣur-s, par exemple, tiɣafert, après ad t-id-idegger. Acu ad tiniḍ di ccɣel-agi, yeɛni? Naɛam. Ay ak-d-iniɣ, ad ken-iɛin Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nkemmel dima ɣef temsalt n Ṣaliḥa d-yennan Tizi Uzzu, ɣef rruqya, tenna-k s yidrimen, acu, Naɛam, uqbel ad d-awḍeɣ ɣef temsalt n yidrimen, ilaq ad d-nini rruqya-agi, acu lmeɛna-ines. Daymen neqqar-d rruqya-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d kra n lumuṛ ad nexdem yiwen. Llan kra n ladɛiya, ad ten-idɛu. Ad d-yini, matalan: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد، من عين لامة ومن، yeɛni, adɛiya i yessen yiwen, ddeɛwat akkagi, ddɛawi akkagi, ad t-idɛu, ad yestaɛen billah, ad d-yini kan: أعوذ بالله. Mi d-yenna kan أعوذ بالله, ad d-yini acu t-iḍurren i wakken ad iruḥ. Tis snat, yella yeqqar-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ɣrem surat Lfalaq u surat Nnas, d tigad-agi surtout, tigi les bases. Lmuɛawwidatain-agi, d tigi les bases n rruqya. قل أعوذ برب الفلق, akked قل أعوذ برب الناس. Tis tlata i yezmer yiwen ad ixeddem, daymen neqqar-itt-id uqbel ad iṭṭes, yeɛni ad imseḥ iman-is, ad iɣer cwiya n wawal n Rebbi deg gar ifassen-is akka, ad ten-id-ijmeɛ, mbeɛd ad imseḥ ukelli lǧetta-ines, tafekka-ines, irkelli, wakken cciṭan ad iruḥ, ad ibɛed fell-as. Tezmer ad texdem weltma-tneɣ-agi Ṣaliḥa tani, ad tetweḍḍa uqbel ad tẓall, uqbel ad teṭṭes. Même ukan, yeɛni, tella di lɛada neɣ acu, ad tetweḍḍa. Lwuḍu tani yessebɛad cciṭan. Yessebɛad cciṭan, yessebɛad lafkar-agi n dir. Tagi d rruqya d'abord, ilaq ad texdem-itt nettat. Axaṭer tezmer tura ad truḥ ar wihin, ad truḥ ar wihin, ad tettxelliṣ, ur tḥellu ara. Ad tekkes akk ayen yellan dagi, ad tettkel ɣef Rebbi, ad d-tawi nniya, ad telqi cwiya iman-is, ad d-tɣer cwiya akkagi, ayen i d-nenna akka deg wawal n Rebbi subḥanu, kra n ddeɛwat akkagi, ledkar akkagi yellan di ddin-nneɣ, ncallah ad iruḥ. Ama tamsalt n yedrimen, nekkni neẓra belli rruqya tesreqiḍ i yiwen, lafḍal ad yili fi sabilillah. Ad d-nini kan, fi sabilillah. Rruqya, win yerqun iman-is, xir ma iruḥ ad yerqu anda nniḍen. Bien sûr. Dayma fagi d-zwareɣ awal-nneɣ belli tezmer ad telqi iman-is. Tura ma yella yiwen ur yeɣran ara yakk, ur yessin ara yakk, iruḥ, maɛlic daɣen. Ur d-neqqar ala, yesɛa ttiqa akteṛ ɣef yiwen, yeẓra belli d lɛebd yelhan, yeẓra yebɣa ad s-d-iɣer cwiya n wawal n Rebbi, ad s-d-yawi aman, yeɛni, i n rruqya, maɛlic tura. Wagi ur d-neqqar ara ulac fell-as, maɛlic, d awal n Rebbi daymen, d ddwa, ncallah, d ccifa. Walakin, ukan ya ḥabada, yiwen ur yeṭṭalab ara ayen ur yesɛi ara yiwen. Ad d-yas yiwen, ad s-teɣreḍ awal n Rebbi, ad s-tiniḍ efk-iyi-d idrimen, kečč ur tesɛiḍ ara, am tmeṭṭut-agi, am Ṣaliḥa-agi, weltma-tneɣ, tenna-yak ur sɛiɣ ara ula acu ad ččen dderya-s, wagi d ddnub ameqqran. Ad s-tawiḍ i yiwen idrimen, netta ur yesɛi ara ula acu ad ččen dderya-ines. Ad s-telqiḍ fi sabilillah. Ad s-telqiḍ fi sabilillah, wakken i yesɛu ddwa, xaṭer ixlaṣ, ur tettraǧuḍ ara lḥaǧa ad k-d-yefk. Wagi yesɛu daymen lixlaṣ. Tura ad yehdu Rebbi, wigad i yettreqqin, axaṭer tura ketren, uɣalen tuɣal d ccɣel d lxedma, yuɣal yeɛni kul yiwen i d-ikkren, ur yeɣra ara, ula d ccreɛ ur yeɣra ara, tafeḍ ur yeɣra ara, ur yessin ara ad irettel ula d awal n Rebbi sebḥanu, ur yeɣra ara laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur yeɣra ara ladkar amek ilaq, Ad yeḥfeḍ akka kra n tektabin, ad iruḥ ad ifettu. Wigad-agi irkelli, yeɛni, amek i qqaren, c'est ḥaǧa yellan di ddin-nneɣ nekni, c'est pas une spécialité rruqya-agi, i wakken yiwen ad yuɣal ad as-yeqqar yiwen dagi, la visite mačči 2000 dirham. Même la visite ar médecin ad truḥeḍ ur tettxelliṣeḍ ara 200000. Neɣ ala, a Yamin? Tettxelliṣeḍ ma aṭas 100000. Mass Burbiya, ad nkemmel tiririt ɣef yiseqsiyen-agi deg uḥric wis sin, mbeɛd ma d-nsel i uzwel n uɣmis n tṣebḥit n wass-agi akked Farid.